Is sraith craiceáilte bheoga é Colin agus Graham's Excellent Adventures atá i ndiaidh dul amach ar bbc agus liomsa i mo chuideachta anois tá fear ceamara agus léiritheoir na sraithe sin, Ronan McCluskey. Ronan, abair liom, cad é mar a tháinig an tsraith seo ar an saol? Bhí Colin agus Graham ag déanamh rudaí mar seo le 10 bliain, bhí siad ag dul thart an domhan agus ag déanamh achan shórt rud, achan shórt spórt agus ag. Faoi dheireadh dúirt RTÉ gur mhaith leo rud éigin a dhéanamh leo so bhí siad ag dul amach go Tokyo mar bhí siad ag déanamh Sumo Ireland, sin an t-ainm ar an organisation a bhí acu. So fuair mise glaoch ó Cairn Television ar an Déardaoin ag rá liom an dtiocfadh liom dul amach go Tokyo leo ar an Satharn. So d'imigh mé leo agus. Sin mar a tharla an chéad chlár amuigh ansin. Agus i ndiaidh sin bhí muid in Osaka, sin an áit a bhí an comórtas ag dul, Osaka, agus ansin tháinig muid ar ais agus ansin giota beag i ndiaidh sin chuaigh muid i rith an gheimhridh chuaigh muid go Bavaria agus tá ócáid iontach acu amuigh ansin. Hornsleigh racing. So bhí sliabh ann agus bhí muid ag dul anuas an sliabh ar an sleigh agus bhí sé iontach gasta agus ócáid iontach a bhí sé fosta, bhí sé suimiúil, bhí na daoine go hiontach linn agus bhí craic iontach againn ag déanamh sin. A muscle man's greatest enemy is body hair, and so, to look like a bodybuilder, it has to go. Oh boy, heart is going nuts. Oh, Jesus. Oh, God almighty. Be a man, I think she's saying, be a man. Have you got something to bite on? Rinne muid European Bodybuilding Championships i Milan agus bhí sin an-ghreannmhar. Bhí craic mhaith againn ag déanamh sin agus i ndiaidh sin arís bhí muid camel racing in Oman. So, agus bhí, bhí siad garbh fosta, na camels, bhí siad iontach mór agus iontach láidir agus iontach garbh ar fad. Agus i dtús báire bhí mise, bhí eagla orm roimhe na camels but i ndiaidh cúpla lae bhí mé alright leo. Tá cuimhne agam ag deireadh an shoot sin ag smaoineamh go raibh an tsraith déanta mar bhí, bhí mise cineál, bhí an brú orm nuair a bhí muid ag déanamh na clár, b'fhéidir tiocfaidh muid ar ais gan clár. Do you know ní raibh cead againn achan rud a dhéanamh roimhe sula ndeachaigh muid agus so ag deireadh an tsraith bhí mé sásta go raibh sé déanta. Tá sé ag dul amach anois ar bbc agus tá an tsraith ar fad ar fáil ar bbc iPlayer. Chuaigh sé amach ar RTÉ roimhe an Nollaig. Tá rud ag dul ag Colin i gCorcaigh i lár mí Lúnasa, sin na Paddy Games, so sin cluichíochta éagsúla ag tharla i gCorcaigh i lár mí Lúnasa agus tá súil agam go mbeidh sraith eile b'fhéidir i ndiaidh seo but níl muid cinnte faoi sin ag an am seo.